Misalnya miki buka es buah-buah. Iya ko kaniki makkukkuewe ko engka dita 5.000 rupiah, insya Allah engka pa kaniki taruntu. Tapi ko ramalangi, iya ko 5.000 mi rupiah dimu, kaniki lolo mi mutuju. Iya. Iya ko ramalangi, minri maneng ni hargana jama-jama, aga-aga to matakku engke hadir. Naiya pangoje iye, luar biasa to matakku engke hadir. Iya, nah. Maka ditanya, kenroki mala dana? Ai, siladde molai tauwe. Engka memang to rahasiana, luar biasa, luar biasa carana pikkiriki ramalang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ta'ala, gangkanna pada mangolo atitta ri masigi'e, maringang pappeneddingnge, namalemma ripatarakka ajewe, gangkanna natopada engka hadere sipulung-pulung di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, sekira-kira pannessai aleta ata tomattongeng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu yasengnge ata, iyanaritu massompa panajaji. Jadi tania itu ata, yakko de nassompa. Napassompanna atae kaminang marese, passompanna atae kaminang maraja, iyanaritu sempajang. Alhamdulillah, subuh ini kita telah membuktikan bahwa diri kita ini betul-betul hamba dari Allah. Kita bukan hamba dunia, hamba harta, hamba jabatan dan kedudukan, tapi kita ini betul-betul hambanya Allah. Buktinya, subuh ini kita awali hari-hari kita ke depan ini, nasaba engkata papole sempajang subuh. Alhamdulillah, dengan berjamaah di masjid, kita memohon, meminta kepada Allah. Mudah-mudahan kita terus istiqamah berjamaah di masjid sampai akhir hayat kita di dalam kehidupan ini. Bapak Ibu jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak terasa dengan putaran waktu ke waktu, kita sudah berada di minggu terakhir di bulan Syaban ini. Artinya, de'na tu nasiaga ittana, kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki akhir bulan Syaban, aga napigau Nabitta? Salah satunya, itu Nabitta mappedatoi. Aga nappedatokeng Nabitta? Uleng Ramalang. Magi nappedatokengngi Nabitta uleng Ramalang? Supaya pada engkaki mangatta, pada engkaki sedia, pada engkaki termotivasi untuk makkabetta-bettangi deceng engkai natampu uleng Ramalang. Makanya, de'pa nattama uleng Ramalang, napparingngerangi memenni Nabitta sallallahu alaihi wasallam uleng Ramalang. Aga iseng pedato'na Nabitta? Kurang lebih seperti ini. Ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, qad azallakum syahrun azim, pada melokko tu napolei uleng maraja, syahrun mubarak, uleng mabbarakka, fihi lailatun khairun min alfi syahr, ilalenna iyaro ulengnge engka siddi wenni masero lebbi daripada sisebbue uleng. Man taqarraba fihi bi khaslatin min khisalil khair. Nanigi-nigi pegau seddi deceng ilalenna iyaro ulengnge, kana kaman adda farida fima siwa. Angke'ni tu decengnge, padai narekko seddi parellu ri saliwenna iyaro ulengnge. Wa man adda fihi faridah, nanigi-nigi pegau seddi parellu ilalenna iyaro ulengnge, kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwa, angkenna iyatu padai narekko 70 parellu ri saliwenna iyaro uleng, maksudna uleng Ramalang. Subhanallah, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, sebahagian dari hamba Allah jauh sebelum masuk bulan suci Ramadan, de napaja millau doa. Aga paddoangenna? Siddi bawang. E Puang, pasiruntukka uleng Ramalang. Itu saja doa. Magai? Nasaba napahangngi angke'na ero uleng Ramalang ri sesena ri umma. Makanya depa maja tama Ramalang, aga paddoangenna? Iyanaritu, e Puang, pasiruntukka uleng Ramalang. Yang luar biasa, massempajang hajjai, aga nasempajang hajjakeng? Tania lino. Tania urusan waramparang, urusan jama-jamang, urusan jabatan, urusan kedudukan. Tania urusan keluarga. Aga nassempajang hajjakeng? Ciddi bawang nassempajang hajjakeng. Mele siruntu uleng Ramalang. Coba kita bayangkan. Dan terkadang ada di antara kita, jangankan nassempajang hajjakeng uleng Ramalang, metta'e ilaleng atinna melo siruntu uleng Ramalang, de nengka nametta. De nengka nametta iro laleng ati makkeda kasi Puang pasiruntu, de nengka nametta cicammo. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki bulan Rajab, muttamana siddi Rajab, aga paddoangenna Nabitta, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Makanya saya sampaikan kepada kita semua, bagi Bapak Ibu yang merasa depa sedding nengka nametta ladde laleng atitta, depa nengka tamangillo doang ri Puang Allah Ta'ala, to siruntu uleng Ramalang, illo doang laloki jamaah dimuliakan Allah. Magi tomatoakku engka hadir, terus terang. Iye nengka tau siruntu Ramalang, dalle loppo iringi tu. Dalle loppo iringi ko Puang Allah Ta'ala to siruntu e Ramalang. Pammase loppo itu narekki Puang Allah Ta'ala, narekko to siruntu Ramalang. Sipakaceddeka mani Ramalang, jamaah dimuliakan Allah. Makanya di akhir-akhir doa terbaik kita semua, sisihkan di dalam doa, makkada, "E Puang, pasiruntukka uleng Ramalang." Yang luar biasa, hambanya Allah yang saya ceritakan tadi ini, terri jamaah dimuliakan Allah. Jadi, de nillau doa bawang ri Puang Allah Ta'ala. Dia menangis, hadirin sekalian. Apa yang dia minta? Melo ladde'i ipasiruntu uleng Ramalang, jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itu, saya ingin sampaikan kepada kita semua, nasaba sipakaceddeka mani uleng Ramalang, makanya kita perlu persiapan. Yang pertama yang harus kita lakukan menjelang masuknya bulan suci Ramadan ini, usahakan tapacci-paccingi aleta. Magi jamaah dimuliakan Allah, terus terang. Iye tukku tiki makkasiwiang dosae. Ini faktor utama ini. Faktor utama yang membuat kita malas melakukan ibadah itu karena faktor dosa. Makuttuki mabbere jama, makuttuni mangaji, makuttuni massikkiri, makuttuni mappedeceng. Aga saba'na to makuttu? Itu kan faktor dosa, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, yakko engka tau mapaccing muttamai uleng mapaccingnge, maka insya Allah pappeneddinna itu tauwe maringeng makkasiwiang. Maringeng mappuasa ko ramalangnge, maringeng mattarawe, pokokna sininna ero decengnge maringeng maneng najama. Nasaba terus terang, engka tu tau pegau deceng tapi tuli jipanrasa. Bettuangenna matana najama ero decengnge, natuppu pada bulu, nalulu pada tasi, onro rajinna najama ero decengnge. Najama, najamana, tapi liwe' watanna, liwe' rajinna. Nekko marejjingngi jama decengnge terus terang, lennye'i nyamanna. Magi, marejjingngi najama to, lennye' nyamanna. Faktor apa yang menyebabkan ini? Para ulama sufi mengatakan bahwa itu karena faktor dosa. Makanya, tomatoakku engka hadir, menjelang masuknya bulan suci Ramadan ini, tapacci-paccingi aleta, Bapak Ibu yang dimuliakan. Pekkogi carana? Caranya, Perbanyak istighfar. Pamegaiwi tobatta iya. Yako meloki passukku-sukkui, cemme tobaki yolo. Artinya, ko cemmeki ye, usahakan mandi tobatlah. Nasaba niatna mitu sisala. Uniaka cemme tobae karena Puang Allah Ta'ala. Aniaki. Yako puraki cemme toba, majjenneki, kemudian jokkaki massempajang, sempajang aga, sempajang toba. Aja na tamassara sempajang toba iya. Dan sebenarnya hadirin sekalian, memang sebenarnya harus memetti tu ipigau sempajang toba. Makanja ijama narekko wenni to melo soro matinro. Niga missengngi mappammula ro subuh, jamaah dimuliakan Allah, engka atas salatta, apakah dosa mata, dosa ucapan, banyak sekali dosa jamaah dimuliakan Allah. Makanya ko to melo matinro, makanja narekko to massempajang toba hadirin sekalian. Apalagi menjelang masuknya bulan suci Ramadan ini. Jadi, cemme toba, nappaki massempajang toba, yako puraki massempajang toba, perbanyak istighfar. Astagfirullahalazim, perbanyak istighfar. Ketika kita beristighfar, memohon ampun kepada Allah, ranna-ranna manengngi sininna dosa-dosa iya pura ipigau. Tarannai, kemudian sessekengngi ale, magai tapigau iyaro dosa, sesse'i aleta. Yako puraki massesse kale, maka pubbai laleng atitta majjanci untuk dena talisiro dosa. Ajjanciki maka dena upigau iyaro Puang. Insya Allah, mapaccing itu tomatoakku ki hadir. Tapi ingat, dosa kepada Allah. Dosata mitu lao ri Puang mapaccing. Tapi dosa terhadap sesama manusia, engka tambahanna ciddi. Aga tambahanna? Harus siaddampa-dampengki tomatoakku engka hadir. Maka penting sekali ini sebelum memasuki bulan suci Ramadan. To siaddampa-dampeng tomatoakku engka hadir. Jamaah dengan jamaah, niga missengngi, yakko pada-padaki mabbere jama, engka nengka ketersinggungan hadirin sekalian, maka siaddampa-dampengki tomatoakku engka hadir. Terutama sekali idi tau sisala-salae. Menjelang masuknya bulan suci Ramadan, maka jangan sampai iyaro amala engkae tapigau, de natarima, taggattungngi, nasaba de'pa noto siaddampa-dampeng hadirin sekalian. Jangan tunggu lebaran. Maka de Ustaz, malleppa pitu nappa ka melo siaddampa-dampeng. Masalahnya, yaki ke kira-kira taratti malleppa tauwe. Aja na mutajengngi malleppa na tauwe. Jokka memeng ni tomatoakku engka hadir menjelang masuknya bulan suci Ramadan ini. Siaddampa-dampengki tomatoakku engka hadir. Iyanatu jalan, pekkogi nawedding mapaccikki tomatoakku engka hadir, baik secara lahiriah maupun secara batin hadirin sekalian. Insya Allah. Yekko mapaccikki muttamaiwi uleng mapaccingnge, maka saya yakin dan percaya tuli samangakki maringeng pappeneddita pegau'i siagae eganna deceng ilalenna uleng Ramadan. Kemudian yang kedua, makanja itu sebenarnya Bapak Ibu, narekko melo tama Ramalang engka persiapan berupa dana. Makanja narekko engka cedde tabung-tabungan. Dan ini sering saya sampaikan. Makanya Bapak Ibu, engka seddi tau jama-jamanna mangojek. Ini hampir setiap tahun saya sampaikan di tempat ini. Dan ini merupakan motivasi bagi kita semua. Jama-jamanna kasi iyaro mangojek. Dan hidupnya sangat sederhana. Bettuanna bahkan di bawah kesederhanaan. Tapi yang luar biasa, yekko Ramalangi paja mangojek. Itu luar biasanya. Yekko Ramalangi paja mangojek. Itanai, manengka dita mangojek ko Ramalangi? 11 uleng napanrasa lino. 11 uleng tuli makkasiasika. De wakkada pella, de wakkada cekke, de wakkada wenni, de wakkada bosi, ulu tak maneng. 11 uleng manrasa-rasa. Masa kasi sulemmi bawang na de ulle pappesaui untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti iyaro uleng lengnge dero nassempajang, massempajang tapi ai dega yaseng makkada puasa-puasa, sikiri-sikiri, siladde jamaah dimuliakan Allah. Makanya Ketika dia memasuki bulan suci Ramadan, aga bawang, selama satu bulan full dia manfaatkan bulan suci Ramadan untuk ibadah kepada Allah. Maka timbul pertanyaan, kenro ni mala dana? Nasaba iro ongkoso ko Ramalangngi biasa meningkat. Artinya sebelum masuk bulan suci Ramadan biasa pengeluarannya ta 3 juta atau 2 juta suleng, biasa ko Ramalangngi meningkat. Magi meningkat? Mappuasaki kami kasi makanja-kanja anre ko to manre subuh. Bettuanna ipukangka di nasengnge tau, ibukaki miki makanja-kanja anreta, kemudian terkadang barang-barang itu biasa masoli-soli hargana. Misalnya miki buka es buah-buah, iya ko kaniki makkukkuewe ko engka dita 5.000 rupiah, insya Allah engka pa kaniki taruntu. Tapi ko Ramalangngi, iya ko 5.000 mi rupiah dimu, kaniki lolo mi mutuju. Iya. Iya ko Ramalangngi, menre maneng hargana jama-jama, agaga to matakko engka hadir. Naiya pangoje iye, luar biasa to matakko engka hadir. Iya, nah. Maka ditanya, kenroki mala dana? Ai, siladde molai tauwe. Engka memang to rahasiana, luar biasa, luar biasa carana pikkiriki Ramalang. 11 bulan sebelum masuk bulan suci Ramadan, tepatnya pada bulan Syawal. Pada bulan Syawal yang lalu, jamaah dimuliakan Allah, iya ko jokkai mangoje, mattabung. Jadi engka tabungenna khusus Ramadan. Iyaro tabungengnge de' namakkeda, mattabung memmelli bola, memmelli tana, memmelli galung, memmelli, tania ro nattabungeng, Ramalang mettomi nattabungeng. Iya ko jokkai mangoje, engka sinaruntu 2.000. Iya ko megai kasi nalaro kira-kira, natarewi 10.000. Begitu seterusnya selama 11 bulan. Jadi ko tami Ramalang, alhamdulillah nabukka tabungenna. Alhamdulillah, genne'ni yelli werre, yelli parongkosa Ramalang iye, ipakkue, ipakkue, genne'ni. Subhanallah, jadi ko Ramalangngi napakkatita tau. Engka maneng te Ramalangngi pena sibuk. Ramalangngi pena panrasa lino. Alena dega Ramalangngi. Napitakku curi turi mangaji, massikkiri mangaji, mabbere jamang. Jadi ero puasai makanja. Maina makanja nasaba matanya terkontrol. Pendengarannya bettuangenna, ai, makessing ero puasa ero. Kenapa? Karena tidak terkontaminasi dengan dunia, jamaah dimuliakan. Magai, engka memang to pikiranna sebelum masuk bulan suci Ramadan, dia sudah siapkan dana. Aja mai ditakkuaro. Minimal aja mai ditakkuaro. Pekkoni Ustaz, iye idi takurang-kurangi. Bettuangenna aja tapappada-padai jama-jamatta di luar Ramadan dengan Ramadan. Aja tapappada-padai dengan ikurang-kurangi ro jama-jamangnge, jamaah dimuliakan Allah. Magi dikurang-kurangi? Nasaba iye uleng Ramalangnge, Inna Rajaba syahrullah, uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, wa Syu'banu syahri, uleng Sa'ban ulekku naseng Nabitta, wa Ramadanu syahru ummati, uleng Ramadan uletta idi umma. Jadi onratta panen, iyanaritu okke matu uleng Ramalang. Makanya maksimalkan ibadah di bulan suci Ramadan. Makanya hadirin sekalian, sikanja'na, bikin program sekarang. Jadi Bapak Ibu, akkabbua memenni program makkukue. Makkaruko Ramalangngi matu, akkue mi ujang, pikkiriki memenni makkukue. Kenapa? Beda hadirin sekalian, orang yang punya perencanaan, program dengan yang tidak punya rencana. Barat beda. Ketika kita punya rencana program, maka ada motivasi untuk melaksanakan program itu. Aga naparellu program? Satu, ini program utama ini. Selain daripada puasa dan tarwih, kamannessa memennero, usahakan khatamkan Al-Quran. Ingat kata-kata saya. Usahakan khatamkan Al-Quran. Patemmeri Al-Quran, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Mage Bapak Ibu, syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Nasaba itu uleng Ramalang, onronnai ipaturung Akorang. Kata kunci, makanja ladde tu itemmeri Akorangnge ri uleng nonroie Akorangnge ipaturung. Kenroi ipaturu akorangnge okkoi uleng Ramalang. Makanya program utama khatamkan Al-Quran di bulan suci Ramadan meskipun hanya satu kali. Ingat kata-kata saya, jangan kejar kuantitas, tapi kejar kualitas bacaan. Aja takkeda de, ekka 10 temmeri, ekka 20, ekka 30. Makanja sa narekko makanja bacata. Namo ciceng mi hadirin sekalian, ciceng, tapi makanja bacata, de nalari seratu bacata, bahkan kita baca dengan penghayatan, dengan penjiwaan, itu lebih baik daripada ekka 10 temma degaga manessa bacata, makkeda aga tabaca tomatoakku engkae hadir. Jadi ingat, programnya meskipun hanya satu kali, tetapi usahakan kita utamakan kualitas daripada bacaan itu. Itu yang pertama. Yang kedua, yang harus kita program ini, Bapak Ibu, usahakan pada mappabukaki. Meskipun hanya satu kali. Sikanja'na sesso, tapi ko de tulle sesso, jamaah dimuliakan Allah, mo ciceng mi tomatoakku engkae hadir. Magi Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Makkedai Nabitta dalam hadisnya, "Man fattara shaiman," nigi-nigi tau mappabuka, "kana lahu maghfiratan li dzunubi," yaddampengengngi dosana ri Puang Allah Ta'ala. "Wa itqa raqabatin minan nar," ipaleppai pole ri paccallanna ranaka. "Wa kana lahu mithlu ajrihi," iwaringngi appalang ri Puang Allah Ta'ala pada-pada appalanna to engkae napabuka. Subhanallah, ini yang luar biasa sekali. Yekko 10 to tapabuka, ko 20, 30, 100, siagi-siagi eganna tau engkai tapabuka, siko toro appalanna riki Puang Allah Ta'ala. Min ghairi an yanqusa min ajri syai', tanpa mengurangi pahala orang-orang yang berbuka puasa. Bettuanna, tania appalanna ero tau pabuka yala, lemmati appalanna riki di Puang Allah Ta'ala. Engka sahaba makkutana, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, laisa kulluna yajidu ma yufattirus shaim." De'na sininna idi kasi mampu mappabuka. Engka to kasi tau de nulle mappabuka. Pekkoni modele'na i? To de nulle mappabuka. Makkeda Nabitta, "Yu'tillahu hadza tsawaba man fattara shaiman." Iyatu Puang Allah Ta'ala naringngi appalang tau engkai mappabuka, namuni siddi karoma. Jadi yasengnge mappabuka, namu siddi karoma. Siteggo wae, sisinru susu. Mappabuka asenna. Jadi yasengnge mappabuka, de'na makkada maggere sapi pataue. Maggere bembe pataue, namu ciddimi karoma mappabuka matokki tu asenna, Bapak Ibu sekalian, tetap mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namoje ustaz itu maka torejjing. Tapakke carana. Iya ko meloki lolongeng appalang mappabuka ko tulle moi, engka teknikna. Aga teknikna? Iya ko melo buka tauwe, olli bali bolata. Maka, "Bali bola, magi tu? Jokka ko lo bolaku buka, iya lo bolamu buka." Utanaiki mappabuka gasenni. Tolli bali bolata, lo bolata buka, idi lo bolana buka. Tabe, mappabuka garasenna. Mappabuka ja, magi tau mappuasa tapabuka. Idi lo bolana, alena lo bolata. Mappabuka sen. Ai, namo itu sadde tau ullai. Tabe. Yakko de mulle lo bana masigi buka. Makke carana, ko loki masigi buka. Amutu ku masigi wedding matokki mappabuka. Pekkogi carana? Yakko lettu di masigi tudang. Engkana panitia pappabuka. Bagengekki, misalnya taruhlah contoh pertama ye. Aga nabagengekki, narekki es buah-buah. Es buah-buah sikaca ko yolota ye. Tabe, ke, carata mappabuka ye. Dalam waktu genting seperti ini, weddikki lolongeng appalang mappabuka pekkogi. Kan nabagekki panitia. Bettone ko itare ko yolota, iko na punna itu. Itare ko yolomu. Ko meloki mappabuka magampang. Aga gampanna? Pasisapi tawamu, tawani ro sideppemu. Makkeda, alengnga tawamu, iko male tawaku. Mampu buka jamaah dimuliakan Allah. Artinya tidak ada kata tidak untuk de' tamappabuka jamaah dimuliakan Allah. Usahakan ini jamaah dimuliakan Allah. Dan ini sering saya sampaikan. Iyako meloki mappabuka makanja sitongenna okko na masigie. Makanya itu hampir masjid itu engka maneng panitia pappabukana. Sudah banyak kami temukan masjid, dua tellu masigi uruntu mappakkoro, magai, wakkada makanja ko masigie. Iyaro ko masigie taratur bukae. Ite ya. Tamai wettu, tamai wettuna untuk berbuka puasa. Kan maddusa ni jolo. Misalnya minum es buah-buah maga, setelah itu massempajang mangaribiki. Puraki massempajang mangaribi, jokkani manre jaji. Iyaro anreta terkontrol. Makanjaki manre, de' tamasiga, de' tamalessi. Magi purani massempajang. Makanya tu iya tabe ya, iya kongka to molli kabbuka, jara tu jokka ya. Mage de' ulle mabbala e. Iyaro mabbala iya manre de' ullei. Mage, nasaba to melo kasi jokka massempajang mangaribi. Pabbadang nako masigi e, de' na mangerti. Made na mangerti pabbang, ina pura bang, naganrusi kama e. Napanrasani kasi tau melo mabbere jama. Makanya ko ramalangi kanjana antara azan dan iqamah itu itambah-tambai wettunna, tambai, de' marigaga mettetta jamaah dimuliakan Allah. Tambai wettunna tomatoakku engkae hadir. Supaya iyaro kasi silessuretta engkae buka ko bolana, insya Allah wedding, pura buka masenna-senna pappineddinna, naratti bere jamagai, nasaba itu ko ramalangi, Bapak Ibu, kan maladdeki makkacecce ko decengnge, terutama pabbere jamaah. Makanya mega tu tau pabbere jamaah ramalang. Taddapai kaye. Make ga tu tau ko ramalangi, tau de' nengka nairita mabbere, alhamdulillah, barakka'na ramalangi. Menjadi masalah, biasa ko selesai ni ramalang, selesai toni bere jama'na. Engka wita mako dua tellu perhatikan, ina paja ramalang, paja tir bere jamaah. Tapi ko ramalassi, engka siba bere jama. Alhamdulillah, yellau doang meni Bapak Ibu, mudah-mudahan bisa terus istiqamah tomatoakku engkae hadir. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekira makkoniro Bapak Ibu wala nasiparingerrang, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Intinya, sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, bersihkan diri, banyak istighfar, memohon ampun, kemudian perbanyak untuk saling memaafkan diri Bapak Ibu. Sedapa-dapa manekki Bapak Ibu. Dan sebelum saya tutup, dari pribadi saya sendiri, karena mungkin pertemuan terakhir kita pada subuh ini untuk memasuki bulan suci Ramadan ini, karena beberapa kali kami dipercayakan memberikan pengajian di masjid kita ini, dari lubuk hati saya yang paling dalam, saya memohon maaf sebesar-besarnya kepada seluruh jamaah bila mana selama ini, apalagi dalam memberikan materi pencerahan, ada kesalahan dari kami, Bapak Ibu, atas salah, apakah ila-ila matakku masalah, akkakkana gi limakku, soesena limakku ajeku, teppa-teppana bicarakku, pangkaukekku dan seterusnya. Saya melalui kesempatan ini mello addampeng maraja lao ri maneng. Begitu halnya jika jamaah punya kesalahan untuk saya, jauh sebelum jamaah meminta maaf, saya sudah maafkan semua. Siaddampeng-dampengekki tomatoakku engkae hadir, mudah-mudahan nalekki alam piressunna Puang Allah Ta'ala kekuatan untuk sampai di bulan suci Ramadan. Terakhir, saya ajarkan satu doa. Doa ini insya Allah kita sudah paham, kita sudah hafal semua. Yekko hasil penetapan pemerintah, pemerintah telah menetapkan 1 Ramadan. Misalnya kan di pengumuman pemerintah makkada, mattarawi ni te weddie. Karena kalau saya tidak salah malam apa itu ada pengumuman, malam 1 kayaknya nanti sidang isbatnya itu, karena Muhammadiyah itu telah menentukan 1 Ramadan itu jatuhnya di 1 Maret. Jadi makkasamangi 1 Hijriah dengan 1 perhitungan Masehinya. Doanya seperti ini. Aga paddoangenna hadirin sekalian. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman wassalamati wal islam. Rabbi wa rabbukallah." Iyaro tabaca. Insya Allah, mamase Puang Allah Ta'ala, mawatakki tu, magalakki makkasiwiang salama beribadah di bulan suci Ramadan. Hafalkan itu doa dan banyak di YouTube, hadirin sekalian. Ketika kita buka YouTube, banyak sekali doa-doa ini menjelang masuknya bulan suci Ramadan. Amalkan itu, hadirin sekalian, dengan harapan mudah-mudahan kita dikasih kekuatan oleh Allah untuk beribadah di bulan suci Ramadan. Terima kasih atas segalanya dan mohon maaf bila mana selama ini ada kekurangan dari kami. Siaddampeng-dampengekki, kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah bihamdi, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.